mannin. Við hjá kaupfélaginu, við stöndum hægir. Mér líður eins og hún hafi svikið mig. Skilir mig eftir í einhverju skuldasúpu með kaupfélagið andadrófan í hálsmála mér. Ég þarf að ég grein daginn um spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja... Mér langar að ræða þessum girðingar. Það samfélag er sjúkt. Það er búið að loka reiklinni. Rugglið. Þetta er mafía. Við ættum að leyfa þær að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skalt þú bara hugsa þinn gang í konar. Kæri félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Hún er snarvitlis. Er þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekki. Ég voru að vera að grínast mikið undanfarið.